Wrth i raglen Llaw yn Llaw at blant a phobl ifanc ddod i ben, fe ofynnon ni i rai o'r bobl oedd yn rhan o'r rhaglen i rannu ei barn ar ei heffaith a'i gobeithio'n am y dyfodol. Meddai Lynn Nigel, rydyn ni i gyd wedi bod ar daith gyda'n gilydd, o weithio ar yr angen i wella gwasanaethau mwy arbenigol, i gydnabod ein bod ni wir eisiau gwneud pethau'n wahanol yng Nghymru. Mae ganddo ni fframwaith gwych nyth sydd wedi ei ddatblygu gan y rhaglen. Mae'n rhoi cymorth ac mae wir angen i ni wreiddio hynny nawr a gwneud yn siŵr ei fod yn cael ei rannu ledled Cymru i bob plentyn a pherson ifanc. Mae'r byrddau partneriaeth rhanbarthol wedi cael eu cefnogi i ddatblygu eu canlluniau a rhoi hynny ar waith sy'n bwysig nawr. Pan siaradon ni gyda Carol Shillabeer, fe ddywedodd hi fod llwyth o bobl wedi chwarae eu rhan i gyrraedd y cam yma ac y dylen ni edrych ymlaen at y cam nesaf. Mae hi'n credu mai beth sydd fwyaf pwysig yw'r hyn mae pobl, plant a phobl ifanc a'i rhieni yn teimlo yw'r pethau sydd bwysicaf iddyn nhw. Mae hi eisiau gweld eu hargymhellion nhw yn dod drwodd yn gryf iawn. Mae'r athro Sally Holland yn credu bod y rhaglen wedi rhoi trosolwg cenedlaethol a ffocws cenedlaethol ar gyfer yr holl fentrau amrywiol oedd yn digwydd i geisio hybu gwelliannau ym maes iechyd meddwl plant yng Nghymru. Ei barn hi yw na ddylai pobl byth glywed fod ganddyn nhw'r math anghywir o broblem ac na allwn ni ei helpu nhw. Mae hi'n meddwl ein bod ni wedi cyrraedd pwynt nawr lle rydyn ni ar drothwy rhywbeth anhygoel. Fe ddywedodd Ceri Reid wrthon ni fod deialog a chydweithio yn rhan o ddiwylliant y rhaglen, a bod pobl yn cael eu cynnwys ar bob cam o'r ffordd. Gweithredwyd ar safbwyntiau a barn rhieni. Doedd hynny ddim er mwyn eu tawelu nhw neu i'w boddhau nhw, roedden nhw'n ganolog i'r cynnydd a'r datblygiad. Mae hi'n gobeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn cymryd yr awenau o hyn ymlaen ac yn parhau ar gwaith sydd wedi'i wneud hyd yma. Mae Julie Morgan yn credu bod y rhaglen wir wedi ymgysylltu gyda'r rhanddeiliaid ac wedi codi ymwybyddiaeth o'r materion dan sylw. Mae hi'n credu bod llawer o waith yn dal i'w wneud, ond mae yna ewyllys a phenderfyniad i'w wneud y gwaith yna. Mae Dr Liz Gregory yn teimlo ein bod ni wedi cael cyfle euraidd i ailedrych ar ein gwasanaethau. Nawr mae cyfrifoldeb ar y byrddau partneriaeth rhanbarthol sy'n cael eu cefnogi gan Lywodraeth Cymru i wireddu hyn, i ddatblygu gwasanaethau sy'n gyson ag egwyddorion a gwerthoedd nyth, a dod â phawb at y bwrdd mwyn cydweithio a chreu'r dull system gyfan holl bwysig yna. Mae Dr Kavita Pasanuru yn credu bod yr rhaglen wedi ei helpu hi i fyfyrio ar lawer o brosesau, gan gynnwys dysgu bod taith y defnyddio'r gwasanaeth yn llawer gwell pan mae un drws sydd yna, gyda phawb yn uno gyda'i gilydd. Mae hi'n credu ei bod yn bwysig deall sut rydyn ni'n rheoli disgwyliadau a datblygu'r diwylliant yna o feddwl dal mlaen, mae'n iawn. Mae Lisa Hewish yn dweud mae'r gwahaniaeth mae'r rhaglen wedi'i wneud yw gweld y gwahanol asiantaethau'n cydweithio mwyn cael y canlyniad gorau posib i blant a phobl ifanc. Mae hi'n meddwl ei fod wir yn dechrau digwydd nawr. Barn gyffredinol Rebecca Stanton am y rhaglen yw ei bod wedi bod yn gyfnod heriol iawn gyda'r pandemig yn ddiweddar, ac mae'n ddefnyddiol iawn meddwl gyda'n gilydd sut rydyn ni'n cefnogi ein gilydd mwyn cefnogi ein plant, ein teuluoedd a'n pobl ifanc. Mae hi wir yn gobeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn ymuno drwy weithio ochr yn ochr â phawb sy'n rhan o'r rhaglen. Mae Rain yn meddwl bod y rhaglen wedi bod yn anhygoel, ac mae wir yn gobeithio y bydd y cyd-gynhyrchu yn parhau ac y bydd plant a phobl ifanc yn rhan o bob penderfyniad pwysig. Mae Rain yn credu bod fframwaith nyth wedi gwneud gwahaniaeth enfawr. Mae Gareth Hicks yn dweud bod pobl ifanc wedi teimlo ei bod wedi ei cysylltu a'i bod wedi bod yn hyderus yn lleisio'i barn, ac mae wedi gweld yr hyder yna'n tyfu. Mae e'n credu bod y rhaglen wedi rhoi barn a llais pobl ifanc yn gyntaf. Mae Comisiynydd Plant Newydd Cymru yn dweud bod perthynas rhaglen Llaw yn Llaw at blant a phobl ifanc gyda'i swyddfa wedi bod yn un gadarnhaol iawn. Mae hi'n credu bod mwy o blant a phobl ifanc yn siarad am eu iechyd meddwl a'i llesiant,
a'i bod yn ddyletswydd arno ni i gynnig cymorth iddyn nhw. Mae Dr Catherine Norton yn credu ei fod wedi bod yn gyfle anhygoel i weithio gyda grŵp arbennig o bobl ac i geisio gwneud gwahaniaeth go iawn. Mae hi'n gobeithio bod modd pasio'r awenau i'r tîm yn Llywodraeth Cymru ac y gallan nhw wir symud ymlaen gyda hyn. Mae'n rhaid iddyn nhw roi'r buddsoddiad sydd ei angen ar y rhaglen, y gefnogaeth sydd ei hangen arni, a'r cydweithio sydd ei angen i wneud y cynnydd yna.